Elhamdülillah, thumma elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidenâ ve senedenâ ve mevlânâ Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasûluh. Amma ba'd, fe yâ ibâdallah, ittaqullâhe ve atî'û, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Kad aflaha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Yüce Rabbimiz, Mevlamız ve Terbiyecimiz bizlerge er şeyni ögretti. Bizlerge doğru ve yanlışnı kösterdi. Yanlış ve günah olğan şeylerniñ çoqusı nefske hoş kelgen, begenilgen şeylerdir. Bunıñ içün insan bu haramlarğa tüşmemek içün daima nefsinen küreşmesi kerektir. Terbiye körmegen nefis vaqıt içinde büyüp öse ve insannıñ saibi ola. Saibine de istegen emrini buyura. Ve böylece insan öz nefsiniñ qulu olıp qala. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde böyle kimseler aqqında, baqın, neler ayta. Arzu ve isteklerini ilâh alına ketirgen kimseni körmediñmi? Furqan suresi, 43-nci ayet-i kerimesidir. İnsannıñ nefsi bir çoq allarda yaramaylıqnı emir ete ve saibini ceennem ateşine itekley. Bu aqiqatnı da Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde şu şekilde açıqlay, Şübesiz, nefis yaramaylıqnı emir ete. Yusuf suresi, 53-nci ayet-i kerimesi. Nefis bala kibidir. Küçüklüginden nasıl terbiye verilse, büyüklügi de oña köre olur. Dünya menfaatına alışıp erkelengen, terbiye körmegen nefis dünyalıqnı ister. Dünyalıqnı körgeni alda dünyadan elini çekken kimse ise de, nefsine saip çıqqan kimsedir. Nefsine saip çıqqan kimse ise, bu insanğa şeytan qolay-qolay yaqınlaşıp olamaz. Böyle kimse dünya nimetlerine qarşılıq ahiretni hiç bir vaqıt satmaz ve deñiştirmez. İbn Mesudnıñ haber bergenine köre, bir kün Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hasır üstünde yuqlap qalğan edi. Uyanğanda hurma pıtaqları ve yapraqları mubarek yüzüne iz qaldırğan edi. Peyğamberimizniñ yüzünde iz qaldırdı pıtaqlar. Bunı körgen sahabeler Peyğamberimizniñ hasırına yımşaq bir şeyniñ serilmesini istediler. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olarğa şu şekilde hitap etti, Menim dünyanen ne işim bar? Men dünyada bir terek tübünde raatlanğan soñ, yoluna devam etken kimse kibim, dep buyurğandır. Sahabilerniñ rivayet etkenlerine köre, sevimli Peyğamberimizniñ, sallallahu aleyhi ve sellemin, evinde künlerce ateş yanmay, aşlar pişmey edi. Saba aşamağa bir şey tapmağan vaqıtta o künni orazanen keçire edi. Kimerde de açlıqtan qursağına taş baylay edi. Sahabilerden Hazreti Ümerniñ añlatqanına köre, Biz, dey Hazreti Ömer, Peyğamberniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ kün boyu aç qalıp, qursağını toydurmaq içün adiy bir qurmaçıq bile tapmağanına şait, şaat olğan edik. Böylece nefsine kim saip çıqsa, onı er türlü yaramaylıqlardan ve günahlardan temizlese, o, qurtulır. Kim de nefsine tabi olsa, onıñ isteklerini yerine ketirse, nefsiniñ qulu olur. Onıñ ahirette de nasibi yoqtır. Hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Alla Taalâ şu şekilde buyura, Nefsini terbiye etken qurtuldı, onı kirletken ise ziyandadır, dep buyura Alla Taalâ Şems suresiniñ doquzıncı ve onuncı ayetlerinde. Öyleyse, sayğılı cemaat, işte körgeniñiz kibi, sevgili Peyğamber Efendimiz bizim içün bir peyğamber olaraq nümüne bir şahsiyet, hepimiz içün, onıñ al-ayatından bizler örnekler alıp, ömrümizge keçireyik, inşallah, ve nefis terbiyesini hepimiz yapayıq, çünki nefis bizlerni çeşit-çeşit yollarğa alıp kite, Alla saqlasın, Alla cümlemizni terbiye olunmağan nefisten qorçalasın ve Alla yolunda yürgen ve nefsini terbiye etken qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allâhumme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecîd. Allâhumme bârik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Uthmane ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum le'allekum tezekkerûn ve lezikrullâhi ekber Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.